Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 7 pan 13 ciang. Jesu in 12te sam a, khaninte tungah thuneihna pia-in nihta nihta in a sawlkhia hi. Jesu in amaute khualzinna ah ciangkhut sim lo an ahi a, thungip ahi a, kawnggak sungah sum ahi zongin bangmah a puak loh nading uh le khedap bulhin puantualpi a silhthuah loh nading uh thu a pia hi. Amah in amaute kiangah, inn khatpeuh ah na lut uh ciangin tua mun na nusiat matengun tua inn ah taamsuak un. Mun khatpeuh ah mite in hong nolh a, na thu uh a ngaihnop kei uh leh amau omna pan na paikhiat uh ciangin amau langkhatah teci a pang dingin na khetung uh a leivuite singkhia un, a ci hi. Tua ahih manin amaute paikhia uh a, mi khempeuh mawhna pan a kisik nading thu a tangko uh hi. Amaute in dawi tampi hawlkhia uh a, cina tampite sathau nulhin a damsak uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tua phatna om ta hen.